Mae chwyddiant yn effeithio ar bob yr un ohono ni. Ac o'n i lawr yn siop y ddiwrnod yn edrych am botin o goffi, chwel. O'n i di rhedeg mas. O'n i di rhedeg mas. O'r rhai cael potin o go... A mae fi'n edrych ar y potin mwy'n arfer gael. Ac o'n i eisiau saith. O'n i eisiau saith pint a chweigen amdano fe. Saith pint a chweigen am botin o... Nawr, fair enough, oedd e'n botin mowr. A bydde fe di para dwy fis, dri fis o'r oed. Ond saith pint a chweigen am botin o glywes i erioed beth. Ac felly, dyma fi'n edrych o gwmpas y sylf ac yn gweld un bach arall, bron yr un maint, ac oedd hwnnw'n cael ei alw'n gold. Mae'n dweud e, gold. Rich and smooth. Wel, mach gen i hwnnw wedi cael yn ennill. £2.45. O'n nhw eisiau am y potin hynny. A mae fi'n meddwl, wel bachan, fydda'i'n safio arian, fydda'i'n safio arian mawr, trwy fel y coffi tchêp ma. A mae fi'n prynu y coffi tchêp, rich and smooth, i chi'n gweld fe. A mae fi'n dod y gegitre, a mae fi yn gweud wrth y wraig yn dalog am yr hyn o'n i wedi'i neud, chyl. Mel bod fi'n ei wneud camp fawr. Ond wedyn ddath y diwrnod canlynol, a daeth hi'n amser am baned gynta'r dydd. A mae fi'n neud yng nghoffi yn llawn bylchder drahais, yn meddwl bod fi'n ei wneud camp aruthrol. A mae fi'n ei flasu fe. Wel, oedd e'n baned siomedig. Ac o fyny mlaen rhyw ffordd, oedd hi'n ddiwrnod siomedig. Oedd rhyw gwmwl dros y cwbl i gyd. A mae fi yn dysgu chwel trwy y profiad hwnnw. Wel, gallwch chi'm safio arian ar rai pethau. Mae'r rhaid chi gael rai pethau'n reit. Mae'r rhaid chi gael rai pethau fel i chi di arfer i cael nhw. Os medrwch chi. Yn tyfidau, stig. Ac felly, nôl i'r siop. A prynu y coffi reit. Wi'n gwybod wedyn bod fi wedi gwastraffu y 2.45. Ond bid a bo am hynny. Mae rhaid i ddi'n cael paned a cael paned reit. Wi ddim yn siŵr beth sy'ch, wel. Pam ry'n ni'n teimlo nad oes da ni ddim hawl i bethau? Pam o'n i'n teimlo yn y siop nad oes da fi ddim hawl i dalu 7.6 am botyn mor o goffi? Nad o'n i ryw ffordd ddim yn ei heiddi fe? Achos dim ond fi, just i fi gael explaino, dim ond fi sy'n ifed coffi yn tu ni. Ond rhyw weddillion Puritaniaeth yw eisiau rofod. Chi'n cofio cynnan pan oedd e'n sôn am gapel bach, gapel newi na'n hwron. A ddyn gwe, dim ond mwyl ni Puritaniaeth yn ei holl eithafroedd llwm. Ie, mae hwnna'n ddwfn yn ein heneidi yn ni fel Cymru. Mae'r eglwys a mae chrysnogaeth draddodiadol wedi hala i ni deimlo nad ydyn ni ddim yn heiddi pethau a bod rhaid ni deimlo yn euog trwy'r amser. Rybish. Rybish yw'r cwbl, i chi'n gweld. Wrth gwrs bod ti'n byddan dyner gyda ti dy hun. Hen fachan ffein oedd Iesu. Bachan oedd yn garedig at y bobl oedd yn gwmpas e. As da fi ddim llai na chredi, taser Iesu da fi ar ymhwysi yn y siop y diwrnod cynta hwnnw, bydde fe di gweithai, chwel. Bachan, fyser o raig wedi gweithai, fyse hi acw. Fyser hen Iesu wedi gweithai, Morris Bachan. Pryn goffi iawn, achan. Pryn goffi iawn. Spoiler y hun. Yn difyr e, spoiler y hun. Ori, mae iogrwydd a chrysnogaeth a pherthynas afiach iawn da'i gilydd. O'n i'n clywed i'n ddab y ddiwrnod, benid y honde. Chymo fel mae'r rhai bobl yn gweud, hi'n gapeli, mae nhw'n llawn o'r agrithwyr. Yn dweud e. A'n glywys i ateb dau o'na, yn dweud e. A'r ateb yw, sgwrs, na, dwi'n llawn. Mae bob amser lle i un arall. Cymwch o fel. Da-da.